ia le tua i nei vaenga o le nei fo iaso. Paftai le di i tatou toi au lia mai fo ia le nei vaenga o le nei masina. Mai se fo ia o le nei vaenga o le tausanga. Soifua manuia ma le langi e mamai le pa ia ma le mamalu se o tatou tunu pena o Samoa sifom Samoa isae me se fo ia tunu mamao o lo fa pena na fio mai e mapapa au ai le pa ia ma le mamalu io na io tatou matua o le loa so Samoa ta fai fia ke rope ia se ia o lava i tupulanga o tama mateine ia mawhanau o nei matai ao o nuu ma inga me se foi o kalesia mamalo vi ia de li whaftai rea tua o toi maua nei amano o tatou por kalame o le whaunga ngana o le malo Israelu a mana tua lea ua ta ilua vai aso mawhai e tu sai ma lea manoa ia whaftai tene lava i pure anga la leo e me se foi tatou por kalame masani ia vi ia ile li au le au sau mia tatou tatalo i on tatou tatara no ai nei le afionga pa ia le tua matou whaftai ta mai ia te oe le nei vaenga o le aso matou vi ia oe whaavavau ia vanoa ta ua e te tatala mo i matou lau whanau meisi o le matou sau ni e whaasoa ua fionga a wāre porkalame ua wala wina ma tofia ai i matou o auna o le whaunga ngana o le malo Israelu sai ma le matou au nanga i le malo o le whaavavau o matou whaafitai i le upu tusia le upu na whetalai mai ai oe le tua a meise foi o le upu na fola mai o le upu foi wa umana li tino tangata o le upu lea mo i matou sau ni e whaitau o fionga tatalo ia o le whao unga o umana tusia i lau upu ai mana o mia i matou le whao unga i whaasoa ai whaitau ai ia e meise foi o le matou whaalongolongo whaatasi ai ia whapenao na e anga le lei nunga pēu nganu le ea e meise foi le tua i matou unga le ia i le porokalame ia manisi foi o le a whapenao na awai mai se taimi talo ia aru ma le mana lau savadi ma lau upu whaamanuia i matou le amataina o ngā tutonu se e olo na whae wina whaamangalo foi so matou se whaafteitele Yesu amene mamene o le tusi lea le lua le nofo ai ngā tupu tau poe lua sifuru ma le walu whai mua e o sifuru ma le lima nea lea tatou sauni e whaasoa ma whaalongo ma whaitau ma tatou mana tunatu iai oro isi whi au ua wa le whaunga ngana o le malo Israelu i le nei foi vai aso ma le nei aso ale tusi lea o le whapenao na ta ua mai ai i le tupu lea o a asa i le vaenga mua lea o le tusi mo le nei vai aso o lo iai se whi au ta ua mo i tatou umalava e mata tu lava ia te au ia e meise foi o i tatou umalava na mai tara tusi pa ia mo lava e mai le anganga o le tua ria ia o ngā foi e a o ai o ai fa tonu ai e fa poto ai foi le ami o tonu ia lava ta pena masau ni tatou mo ngā ruenga le lei umalava o le ka sola le upo le tue tusar whaunga ngana o le malo Israelu lo tatou iai pe i tupu manofo a inga tupu no fai ngā tupu o le malo Israelu ia o taitai o le malo Israelu ia o na po whenginga tuai ia lea tatou sau ni e whaitau i le tupu leo a asa tupu leo a asa e whaitau wina o stasi o tupu e lei le lei taimi leo o uma na vai lua le malo Israelu pei ona tara noa i pēr whaunga ngana o le malo Israelu i leva yaso ma leva yaso ina o vai lua le sfulu pito i lunga ma le lua pito i nalo. A le tupula leo a asa ia
na tupu I lalo Yerusalema po Yuta. Mantua lalo picho I lalo rua tua ingo Yuta Beniamina. Al lato ai whātau po lato taulanga whātau o Yerusalema. Ira sa tupu leo o a asa. O le taimi lea sa umai tato por kalame I le vai aso o tuana I atu. Ia o le taranoanga I le tupu leo yo atama. Yo atama I o lona tari ina ne o a asa. Leo whai matupu. A lela o whai tau ina whai mua. Wha solo le tato whamangana o le malo Israelu. Lua no whai ngā tupu tau pe lua sifuru marvalu. O le whai mua ne lau whai tau ina. E lua fulu o tausanga o a asa ina o whai o ia matupu. Tausanga I sifuru mareono na whai ai o ia matupu Yerusalema. Au le whaia e ia le ami o tonu I runga o le li e pei o lon tamā. Pei o tā vita lon tamā. Pei mua na. Mai tara tuspa ia sa moa ma le whaafonga ma le sira mai moa mai. Luas fulu lo tausanga o le tamane o a asa. Ai whai lo matupu. Tō fia whai matupu o Utah po Yerusalema pe ono whai atu. E whai mai nane whai mua e sifuru le ono tausanga o lana nofo a inga. Nga winga tōru sifuru le ono tausanga wa umana na nofo a inga e whai ei o ia matupu o Utah. Ai whai mai nane tala tuspa ia. E le I whaia ia le ami o tonu I loma o le atua. Po loma o le li I le atua. E pei o lon tamā o tā vita. O le au o le sa vali po o le au nanga whai mai le utala o ta upu lea. O le ami o le anga asa ma le tulia o ia I taua. Tulia o ia I taua. O le manino altara tuspa ia le utala o ta upu lusu ma le valu o lua no whai ngā tupu. O le ami o le anga asa. O le tupu lea asa ele se tupu pe ango whai atu ele se tupu nga le leiso na tala anga I non taimi. Whai mai o le mea nai loa ai e le I le lei le tupu lea mai na le anga le mea nai e whaia. Whai mai o ne le I whaia e ia lea mi o tonu I lomo o le li I le atua. Pei o tā vita lon tamā. Tene lava ina ave le tala ma le mafau fau. Tā ua loa le tupu I le whaasolo mai o tupu manofo a inga tupu. I le mori mau o tuspa ia. E tene lava na tau le tangata o tā vita. Tangata o tā vita o ngā iai le whiau tā ua o loo tau mawhai tuspa ia. Ma tustana tuspa ia e mori mai. Ia, tato manatu I le soifuanga o tangata o tā vita na on toi wha manatu. Ia e leo se tangata sa le lei foiro na ia o langa. Peita iane. E tasi lava le mea e sira iai le atua I le tangata o tā vita pe o na o tā ua so foi. O le loto o tā vita. E loto I mea le atua. Lea ua tā ua mai foi I mua. O le ami o tonu na mtoi wha manatu o le whaunga ngana I le nei asu. O le ami o tonu na ale atua. Na whaia e tā vita. O le loto o tā vita I mea le atua. Ai le loto I tupo asa. Ne mai tau mai pe a tato whai tau I whai upu le lu matu. E le ami o le anga le tupo asa mane le whaia ia o le ami o tonu a le atua whape o na whaia I lon tamau tā vita. Mantuano whea tō tamau o a asa yo atama. E whaisi tele o au ngā tamā. Ina o uma tā vita. Nau tā vita o lona tari solo mona wha solo mai ana I le whanau solo mona. Wha solo mai a. A lea ta ua tā vita. Whau ngana na malo Israelu I le nei vai aso. O le nei fo I aso. E longa le tangata po le taita I lona taimi. I lona tūla I mai. E longa iana me fai. E longa iana ngā luenga whaatino.
ai sidi o nei loa le tai lo na loto a le tai e fina ngalo ye ile tua sa mo ma sina mai mo ma fa funga mai i le polkalame le funga ngana o le malo Israel o le tai i longa lava i le fina ngalo le tua o le tai e loto fa maoni no na loto i le tua loto fa maoni i le tua o a lava ngā luenga o a me fai o me fa tino tai vi i aile li ai na fa penga o nga so o nga fai ma fai o na o le vainga tangata ma le manato tangata ai le fai o no fina ngalo le tua ese lalo na taunu unga langa i pe fo no tara no atu ispol kala mewa o matu a o le tuli lava le foi mua o le tusi le wa tau mai tau sanga na a mata ina no fo inga asa ma le taimi a tor no fo inga ai so o mai ai ma le tala fa no na tele i faia le a mi o tonu i luma o le atua ai saua i male toi fa manatu fa pei o lon tama o ta vita lon tama e fai tau ia fa manatu ia tia o fa manatu ia tatou ese le ta ua o mavai au ngā tama o tua nai o tua am ia mana i o matu o lo o tama ia ma sio fo tama a o le lato teimi sa lato fawai le tangata le nei ia ma oe foi maro tatou teimi a o tatou teimi foi tatou te fawai le si tangata ma le isi tai a le ala ua wha manatu mai le tangata o ta vita ia o se fe au ta ua foi mo tatou i le neiva enga o le tatou por kalame fai mai na le tala tuspa ia e le lau fai ta ua foi upu ia a mata me foi pe lua tolu ma le fa o mea ia ele i le lei ia i le tupu lea o asa o na mea ia na fai na fa tau te e i le fina ngalo o le atua ma ia le fai ai le ami o tonu a le atua ma le ami o tonu i luma o le atua ai ese la mea na fai e tupu lea fai mai fai upo e lua le na fai tawina a ua savali o ia i ala o tupu Israelu ua faia fo ia o tupua ua mea o paala ua savali a asa le tupu o Yuta po Yerusalema i ala o tupu o Israelu fesili ua le tatou tele i faitau ai se tala o se tupu o Israelu i pito i lunga ua savali o ia i ala o tupu o Israelu ana mafua anga o le vaelua lea ana mafua anga tele ona mafua anga o stasio mafua anga pe ona fai atu stasio porkalame o Yuta po o Yerusalema i le tu a inga pito i lano o le a aipa ia e te taunga ngofo i tangata pa ia ai pei o le se fulu pito i lunga o tangata Israelu pei e whaatusa i a mionga ma tangata laulangi pule ala tau a lewa fai mai o le tupu o tangata ma le a aipa ia ma le lupa ia ai ua savali i a mio a tangata o Israelu le pito i lunga o tangata o le laulangi ngare ane mea na fai e a asa o fai loa mai ere fo i upelua ua ia faia ia tupua ua mea o paala matua le anga tele le mea ua fai ua faasanga atu i tupua ua u atu lona tua i le atua ami o tonu to taspa ia sidi ese file mua lofa fa maoni le atua e to tasi e moni le atua fe mai tara tuspa ia mai le vavau e o i le fa vavau e tu mau e le sui o le papa e le manu e lue o le atua to tasi o le to Israelu ma le ua u ia le tua o ia faia le tupua ua mea o paala so le fai tau fai upo e tolu
Wa ia whaamu fo I mea manongi le vanu le atali I o hinoma. Masusumu ana whanau I le afi. I tusa matu le anganu ese na tulia ele li I lumo le whanaunga Israelu. Ta mai whai po tolu wa ia whaamu fo I mea manongi le vao o I le vanu le atali o himona. Ni foi tupua. Masusunu ana whanau I le afi. E tusa matu le anganu ese na tulia ele ali I luma o le whanaunga Israelu. O le ami o le anga lea. Ua toe foi a asa I le ifo I tupua e whaasa I le atua. Toe foi a asa I le whaitaulanga I mea te se. Wo o ilana whanau. Pe me tala tuspa ia palangi. And he sacrificed his sons by burning them with fire. Wa susunu lana whanau e whaiere taulanga. Ai le ngata I ngawhai mai ua mio I tū ata ngata manuu. Na umana tuli ese le atua I luma o le whanaunga Israelu. Samoa mana sira mai mo man whafonga mai le whaunga ngana o le manu Israelu. E le anga tele le tangata o le tupu o le taitai. E whaasanga o na mata I le lalolangi. Ai uro na pātua se I tulou I le atua I totas. E le le tangata e whapena. Tatou tara noa la I le me tau o le taita inga o le nuu langa o le tupu le melea. O le tupu le tangata leo a asa. Wo o ilana whanau ua le ua wha solo a toa le pongisa. A solo a toa le pongisa ma le me tau o le pule ai o le o langa le o langa leanga. Mai le roi whai upo e wha. O ia whai tau langa fo'i ma wha amu mea manongi I mea maururunga I lunga fo'i o maunga. A toa manana au na walola uma. O ia whai a fo'i tau langa ma wha amu mea manongi mea maururunga I lunga o maunga. A toa manano la au. Whai tau langa ma wha amu mea manongi. E le anga na tau langa I Israelu. E o mai a I ona po nei e le anga na tau langa. A o le mele wa tupu. I le tupu leo a asa. O ia whaia le tau langa I mea maururunga. O maunga maururunga. Ma lalo la aula wola. A o le mele wa tupu. E ese le mea o whaia I le tau langa. Wa le whaia I le atua o atua ma le tupu ma le li o li. Le atua o Israelu o le atua to tasi pe o no whaia tu. A ua whai tau langa I tupua. I atua o le ala titi, atua ese. Wa tua o isi nuu e le tari tonu I le atua. Wa ese le me wo o iai le nuu o yuta. Ma fua mai ese a. Wa se le taita inga le taitai. Wa se le taita inga le tupu. A se le taita inga le taitai sa moa man sila mai moa mai. E se fo I matangata. Ma mawhauwhaunga ma mea uma a tangata. O loo muri atu I le nā taitai. A le le taitai inga le taitai. E mafua mai I le lei o le loto ma le mawhauwhau o le taitai. O le a le lei fo I mea uma e whaia e tangata. O le a muri I lana taitai inga. A bad leader will always lead badly. And start from bad. And then worse. Getting to worse. Pape ngāri tupu rea. Why? O le aisea, o le fasili aisea. Because he did not do good in the right thing before the Lord, as his father David did.
le faia ia le ami o tonu le atua. Sa mo man sina mai mo man fa fonga mai de fonga ngana o le malo Israelu pe no fa yatu. O le tai i le lei e tai i le lei lava. O le a muri fo iai tangata o le a le lei fo tangata e muri iai. Speaking to me personally, I am a leader. A fai e le lei lau tai inga. O le a le lei fo ie o muri mai anta. O mata tutina amat whanau. Ka le sia mane a onga mea umalava. If I am a good leader, people will follow me and they will do good. If I am a bad leader, people following me, they will do bad. Now, ira, tatu tilo yai, wale aise mea le lei e tupu iuta. Yerusalem mare aipa ia o tangata pa ia. Aisea, o se sere taitai. O se sere tupu. O se sere mafau tupu. O se sere o na loto. Waru ese o na loto maleli. O le aiso na loto i leli, ima mea leli. Au o loto atu i mea lalang. Ia mata mai anta spai e ristala au. O sa vali yala uma o tupu Israelu. It's talking about the worldly stuff. The worldly king. And their leadership and then their kingship. It's all about meo leolanga. Meo leolanga. Nasa wa onga, nasa fautuanga, ale faunga ngana o le malo Israelu. As I said, me as a leader, o oi for the taitai, o oi tangata muri. Tātou tangata muri. Pei ono whai atu. A se sere taitai, ma le taitai inga, ma le mea ngai ai, o le a whano fo tangata. A leo tupu i, mo oi mea maururunga o le nu o Jerusalema ma yuta, mo oi lalo la au lau olo, wa tupua loa le ai. Tupua loa ma fo meisea, o se sere taitai inga le taitai. Lea na mea nela tupu i le whai upo e lima, na whai taua le whai upo e lima, whaunga ngana o le malo Israelu. Ona tu ina atu ai lea o ia e le li ilo na atu ai lima o le tupu o Suria, o la tau fasia fo i lana i tu taua, ma wala tau ave wha tangata o taua, ni o la tau o le vao tangata e to tele, ma a vatu ai i tamaseko. Rea matanga ngar whai upo e lima e le uma. A le vaenga mua ngau tupu i le tupu lea. Mane a ayo yuta. Era toi fai taua vai nga mo fai pe lima. Ona tu ina tua i lea o ia e le li ilo na tua i le lima o le tupo Suria. Wala tau fasia fo i lana i tu taua. Ma wala tau ave fa tangata o taua ni o la tau o le vao tangata i to tele ma vatu ai tamaseko. O le vaenga leo le fongu ngana o le malo Israelu sa moa marisina mai moa marifa fonga mai. Watu e le tua, le li le tua, le tupu lea, i lima o le tupu o Suria. Ma wafa pena o na fasi lana i tu taua o tangata o Yuta, e le au taua Suria, fe mai o le fasi tele, o le vao tangata e to tele, ma ave fa tangata o taua ina tangata o Yuta, ma vatu i tamaseko le ai fa tau o city of Syria. Damascus. Le ana mena utupu. A se se le tata inga peo no whai atu. Se se mata o le nuu e fol e muri i le tata inga se. Ona maine i o le vaenga nea. Ona whaatanga le tua me o i le tangata. Ta mainga whaatanga i le tua le mea lea e o i le tupu a asa mata o yuta. Wa tango le tua a vatu i le lima o le tupu o tangata ese. O mai tangata ese, o tau le taua, o fasi le au taua yuta. I le fasi tele fa meo le vao tangata i to tele. Ma o ave fa tangata o taua ina tangata i to tele. Ma vatu i tamaseko.
ai ai da mare vai ngalo na lua le ala foi tau fa umar foi upo lima fa mai wa tu ina tu foi o ia i le lima o le tupo Israelu o fasia foi ana i tu tau i le fasitele wa le ngata na tu ina tu ele atua ia asa ma tangata o yuta i lima o le tupo Suria wala tau fasi ma manu malo wa ave fa tangata o taua ma vatu i tamaseko awa tu ina atu foi le nuo yuta i le lima o le tupo Israelu tupo le Israelu sepulu pito i lunga me wala tau fasi foi ma wala tau manu malo i le taua o le whaunga ngana o le malo Israelu tu la au watu na sea o onga na se au mo tatou iai me whaatanga e le tua i lo to soifua ma le tatou bona a tatou lelei e whaatanga e le tua manuia ma me lelei ai a tatou lelei pe le anga fo i tatou e whaatanga e le tua pōpua ngā tatou te hui ai ina ia tatou wiloa le tua ma tautia o le tua e alofa a o le tua e wha maoni le tua le tatou te au na iai sa mo ma sira mai mo ma whafonga mai. The God that we are serving is a good God, but also is a righteous God. O le tua e alofa wha maoni. It's a faithful, loving God, but is also a righteous God. E wha maoni e lofo le tua ai a mea tonu foi le tua. E a leo le tua me tupu ia ti tatou. Me ia tatou wa uina ai mea umalawa. Na lana mea so onga o le tala, whaunga ngana o le malo Israelu. Whai mai, ua fasia e peka le atari o remalia i uta o tangata i se lau afe ma afe lua sifuru i le aso e tas. O toa uma ia a wā ua tu ua i la tau o le ali i le atua o la tau tama. Fasi e peka le atari o remalia i uta tangata i se lau lua sifuru afe i le aso e tas. Peka o le tupo Israelu pito i lunga Samaria. Au fasi le tupu lea ninga fasi le tupu le nga tupu le ta mo ye i a fasi le tupu ya tangata se lau luos fu wafe alwa kwa yuta fasi ya tangata fa tanga ile tua me ye tupu isa wa fuli mai le tua le ta i ma tangata ile tua. When we turn our backs to God, God will allow things to happen to our life to teach us a lesson. Na o mai o manga ma ro suria ma kupo suria ma ko suria ave whakanga ko kaua kanga ko kele a leu ko ku aku le limo tupo peka le tupo Samaria po Israelu i ko ilunga le fo o manu malo ina to tau ai ba fai po e fitu se carry le to e farima wo ye fasiotia ma saia le atari o le tupo ma a seri kama le pule le ainga ma ele kana le au pito ane i le tupu pa umatia tangata uma o teitai o toa tangata uma maururunga o le malo lea o faa umatia o fasiotia aisea o le mi ngao i le atua o le ava i le atua pe meiro le fai upoe e valu wa ave faa tangata o tau o le whanaunga Israelu o lato uso e lua se lau afe o fafine o tama mateine ma mea fo i e tele ua vete ia te i lato ma ua ave i Samaria mea na vetea mai. Whaunga ngana ne malo Israelu sa moa mana i whaafonga matisira mai moa mai. O yuta ma Israelu pito i lunga, sifuru pito i lunga. Mai tala tuspa ia. They are relatives. They are families. They are brothers and their sisters. A lewa wa whatanga ele tuan mene tupu. Whatanga ele tuan fese se inganea. Whatanga ele tuan le manu malo tangata ia i lunga. Whatanga ele tuan whia ingon tangata pa ia. Whatanga ele tuan. Ma foisa
Ang le changa chapa iyo le chua. Bo mai la chopa chua le chua. Siao onga foi le mo au mai chacho. Pe cha wa chacho changa chapa ia changa chafa o nga ina changa chafa o la ina. Changa chao le chua o una le chua. Ai a u chacho pa chua le chua se chulo. Fa changa le chua me chupu ilo soifua ma le ona. Fa changa le chua. Ai ese meo chacho ui ai. Chacho fesiri le chua. Why? Why me, God? Why us, God? Why are all these things happen to us, to me? Các phải suy đi để Chúa phải mới phải chẳng ngày để Chúa mới phải mấy cái rồi trả lời Chúa bây giờ. Và ave chẳng ngắt trả phải phim nên mà phàn nào. Ave phải chẳng ngắt chọc châu. Và vắt chui Samaria của ave luôn mà. Để bị chui luôn mà. Phải mấy women or wives, sons and daughters. Lua se lau wafe chẳng ngắt chẳng ave. O chỉ na mà phàn nào. Ave fa changa tau tau, ave fa manusia. Fai upu nei, e valu. Mai nei ore fai upu e iva. Re ngachanga, ave changa chama, ti nama whanau. Ai ave fo ima mea umana vore vetinga. Ai fa manusia. Mea umana vore tamau aina. Mai nei ore tala re fai upu e iva. Sa iai fo I lea mea ore perfecta re li o te talo nei ngoa. Wal watu o I luma o au na o mai Samaria. Ma ua whape atu ia te ila tau. Whauta sa to sa le li I le tua o tau ta mai ai uta. Wa tu ina mai ai ina tau yo o tau lima. Ma ua o tau fasioti ia te ila tau I le ita e pa iatu I le langi. Au, wo o mai whai upo iwa. Le wa a mata nga tatu tilo atu I le ngā ioi a le atua. Whaunga ngana o le malo Israel. Iuta me pito I lunga. Ne o tu mai le perfecta le atua. Tu mai tangata o le atua. Tu mai le au na le atua. Wa vatu le fe au le atua I tangata o Israelu se fulu pito I lunga. Wa vatu ye le tala le atua. Wa matang kako kilo aku I le swing o le mta upu mo fwai upu. Kai mai sai ai fo I le mea o le perfecta o le li o tetalo na ingoa. Wa watu o I luma o au na o mai Samaria ma ua whape atu ia te I la tau. Whauta sa to sare li I le tua o tau ta mai ai uta. Watu ina mai ai I la tau yo o tau lima. Ma ua o tau fasioti ia te I la tau I le ita e pa I atu I le langi. Whai mai ni ia le perfecta le o teta e nofo I lunga I Samaria. E nofo I lunga I pito I lunga. O le tangata o le tua o le perfecta le tua le ua vatu. Ne fe au le tua. Fa meno na ia. O le mene na tupu ina wo tau wo I la lo. Tau le tau o mo tau manu ma lo ai. Na fa tanga I le tua. Ina wo tau sa le tua o tangata. O yuta. Fa tanga I le tua. Wo tau fasioti tangata. I le ita e pa iatu I le langi. Le ita e pa iatu I le langi. Mea le tala le perfecta ma fai. O le ita lea o le ita matua ita wha moe moe ina. O le tau o le pito I lunga o tangata ia o Israelu. O la tau. They think this happened because of their might and power. They think because of themselves. They won the battle. But in between their brothers and their own sisters, their own families, their relatives. But if I make perfect, ma fa tanga I le tua mera na. Fa tanga I le tua. O ko mai o fasi la tau de fasi mai o le ita e pa iatu I le langi. Fai mera fai posfulu. O le nei foi o tau manatu e fa polonga. Fa polonga ina le whanaunga I uta me Jerusalem mai fai ma au na tane ma au na whawhine ia tau. E leo ia tau ea o tau lava o anga sala I le li ino o tau watua. Nea na watupu mea lea o tau fasioti I la tau
i le tō wita e pa i le langi. A le fu tō tō e mana o e au mai i la tō e whai mau au na tane mau au na fine. Au tō le manatu o tō ia tō o tō fo i o tangata sala. Ara o le tua le whai ale mene, a o lea la o wha popo i ei mau tō. O le sifo i a whi au lea le whaunga ngana o le malo Israel. A tato lo whaatanga i le tua, i me tutupu i leo langa, a me se fo i o au ma oi. Ia tato loa vase le tua o i o me tutupu. Tato loa e tato o tangata i o Israel pito i lunga e tua le ma fau fau o tangata lalangi, e o whatu pe whatusa i tangata lalangi. Tua le ma fau fau o i se tua. Tato wo fo e su e ma fai tau ma su e tala anga o tangata pito i lunga e Yang o whea turispo kala me pe tasi pe luan tupu le lei pito i lunga. A o isi tupu langa o le pito i lunga le anga whasoro atoa. O le manatu i le tua wha pe ngata ngata lalangi i ona pōnei. Sa moa man sina mai moa man whaafonga mai. O le manatu tangata i le tua. O manatu ar tangata i a te ia. A o le manatu tangata i le tua. Te leo tangata o whaasoro atoa lava. Fa solo atoa ngā ruenga, fa solo atoa tā longa, fa solo atoa mea fa mua mea vai o leo langa. Aua le aise atua. Le aise te talo, le aise tuspa ia, le aise anapongi, le aise lotu, le ai te ofo. Le ai tara noa ale tuspa ia. Le ufai maire perfecta le atua. Israelu. Mea iang fai e le atua, fa tanga e le atua. Mea la wa umar whatanganga le atua. A le la whai e o tōlo tō manus. Na whasioki, koe au mai, koe manga o e whai mau oma. Nea ne whai mai ei. E le o iata o tō ea o tō lava o anga sala i le li ilo o tō matua. You are sinners too. You have sinned before God. And you have sins before God. Ko kere o mafo fafo yo tō tanga sala. Tape na fu tato. Tele au taimi tato te tua i le reanga, tua i le ang sala, tua i o. It's them, it's not us, it's not me, it's them. Hai koe mafo fau o ngā tato. Me tara tuspa ia. Wa ang sala tanga tau malava ma wale o i le vi inga mai ne tua. Au le oti o le tongi le ang sala, au le ola e wha vau o le mea fua e fua le tua. E wala ia Yesu ke wiso. Le ola e wha vau. Au tato uma o tangata ang sala. A le ua le manatu ia Israel. A merona i o le whai upa sifon maratasi. O le nei, ia o tau wha longo mai a tau. Mai a toi tu ina ato o tangata o taua. O tau au mai wha tangata o taua o tau uso. Wawai e. A wawa i lunga ia te o tau le to sa tele o le atu. Mai lor perfecta le atu. Wha longo mai. O le nei o tau wha longo mai. Yo tō tu ina atu tangata no tō mai wha marsia, wha tangata o taua. Tō tu ina atu la tō. Nā, whai punga sumatas. O wha mai o tangata no ko o mai wha tangata o taua. A mai wha marsia. O tō uso. Whai mai a wawa i lunga ia te o tō le tō sa tele o le atua. The fierce anger of God is upon you. Let them go. Let them go back. Release them. Aua ko ke whapolo ngata o le atua. Nanga o le atua nga mafua ai mea nea. Pari koe kuka ngaka e o. Ngi keo koe koa sa kele mai le atua ia ke o kou. Nanga o kou fo i o tangata masara. Aua le whapolo ngata o le atua. Ai manatu i le atua. O se tu la au fuera le whau ngana o le malo Israel. Awa tātou te whapolo ngata o le atua. Ai mawhau whau i le atua. O le atua po ngai o mea uma. Pa mero rai o le whai upa sifuma le lua. Le ua uma le whiau tau longo a le perfecta. Tau mai le whiau a le atua. Pa mero le whai upa sifuma le lua.
O isi ali sili o whanaunga e wharaima. A Seira le atali i o Ioanana. O Perekia le atali i o Meselemita. Ma Iesekia le atali i o Saluma. Ma Mase le atali i o Talai. Wa tūlai la tau e whinau mai la tau e na o mai i le taua. Mai whai pusu mari tolu. Wa whapea atu ia te i la tau. Tau te le au mai ta ngata o taua i nei. A wā wa nofo sala i ta tau i le li. Wa o tau manatu e whao popo ia ta tau wang sala. Mano ta tau nofo sala. A wā wa mtua nofo sala i ta tau. Wa ia Israelu fo i le toa satili. E va ai mai le alunga o le whaunga ngana o le malo Israelu. Sui suinga mali o le whina ngalo o le tu. Wa mi o le anga tupu ma le taitai ma tangata o le tua. Wa mafua ina whaatanga i le tua pōpua ngā ma whainga tae ui ai. Ese le matau tia o le tua. Sa mua matsira mai mua mai. E iai ale tangata o le tua. Le tangata o le tua. E sau ma le whi au mai le tua. O wafa le tā, o wapopua ngā, o wā me o i e tangata. Pare o le tua e wha mahoni le tua i lana whaunga ngana o le malo i se rai. Wha mahoni le lofo le tua o tangata. A lea, mata o sau perfecta o tangata le tua. A lewa mata mga yoi whi au le tua i tangata ia. Tangata i se rai elu. God always has a man of God, a prophet of God. He will always bring forth the message. Ale mena wo o mai whi pasuma le nua. Masuma le tolu. Wa ngai yoi le whi au wale atu. Le ana whi au taunongolongo le whaunga ngana o le malo Israel. Ta tau tai, ta tau whi au, ta tau o eo la unga mwhasoa le upo le atua. Tau per whi au. Na unga per whi au. O le upo le atua e ngai yoi ai le atua i lana upo. O tangata o le atua e ngai yoi le atua i on tangata. E se me sidi le upo le atua. Pa malosi mo au mtatou. Tau perfe au. Au tatou te musu e tau le mea moni. Nanga ngā lue le mea moni. Mai tara tuspa ia. E tu sa o loto foi e le mea moni tangata. The truth will set people free. Au le mea moni e tau tala lava le mea moni ate ia lava. The truth will speak by itself. Mai e loa e tangata le mea moni. A le wa matanga mai o ile atu i tai ia. Tangata ia. Wa fi nau tangata. I le fi au na au mai. Wa fi nau tangata mo le lei o tangata o le atu. Wa fi nau tangata ia. Mo le fa pe nao na fa tau nu u fi au na fola fola le perfect. Sa mo ma sira mai mo ma fa fonga mai. E ngai oi lava le atu e le taime la au mai lana upu. Ma le tala le perfect e le to e fo i fua mai le upu le atu. O le upu le tua e ruatu mga yoi mga lue ma fa pe nao na fa pe nao na lulu ina i fa vai o loto tangata ai yoi tangata fa tau nu ul fina ngalo le tua wala to fi na watu i tangata ia fe mai awani au mai i nei tangata na tangata o taua awani au mai aisa nanga o le nga sanga tatou i lunga o tatou le to sa a to e fa mafa mai foi le to sa tele o le tua i le sala ma le sala ma le fa sala ai upu nga e spulu ma le tolu la te fa tawina o fa pe atu ya te la to tele au mai tangata o taua i nei a wa no fo sala i tatou i le li o to manatu e fa popo ya tatou wa sala va vai mana tatou no fo sala o mana tua a wawa matua no fo sala i tatou wa ya Israel fo le to satili e Israel to satili ngo mingo le ale mele a wa tatou te fa masino ma tara tu spa ia oni o tatou fa masino atu ine te o to fa masino ine tatou fa mai Yesu o le fa masino nga tatou te fa masino tu ai
e toi whaamasino ina hai tato. Mai no. Awangi ka ko koe whaia sisi meo leang sala ka ko. Le ka ko sala. A koe wha popo mai fo i ngā sala i lungo o wha sala. Ka ko re i lungo to sa ma mafa ma to sa tere o le tua. Pai vai tala tangata o mala malama i whi au. Le sa vadi a le tua. Mai re whai po suma le wha, mai re whai po suma le lima. Tau whai tawina e whanga solo tua i whai ungo tato porkalani. Ona tu ua lea ele au tau o tangata o taua. Ma mea na vetea i luma o lii. A toa ma le wha potopotonga uma. Tu watu i luma o tangata, the community, and the leaders. Tu inatu iai. Tangata i. Tu inatu iai. Ele koe kawhia i lato. Mera rere whi poe e sifuru lima. Ona tu la iai leo tangata o ta ua o lato i ngoa. Ma ua lato ave tangata o taua. Ma wha ofu ia te i lato uma e wale lava lava i mea na vetea. Ma wha ofu ina i lato. Ma wha se wa ina i lato. Ma wha whanga ia te i lato. Ma wha inu ia te i lato. Ma wha uu ia te i lato. Ma ua wha te e ia i lato uma e ua vai i lunga o asini. Ma ua avatu ai i la. Ma ua avatu ai i lato i o lato uso i Eriko. Ore a ai o Pama. Ona toe fo i ai leo i lato i Samaria. Vaenga mua o le whai upo sifuruma de lima. O te fia tara noa i eire whaunga ngana o le malo i Israel. Sa moa ma le sira mai moa ma le whaafonga mai i le anga tere le tangata i le iloa le atua. I le ava i le atua ma le whaia le ami o tonu le atua. Mea ne usau whai upo sifuruma de lima. O i le ongo ave wha tangata o taua mai le whai upo e iwa wha soro mai nalo. Wha sawa ia. Le o tatou mauti noa le tara noa mai le whai upo sifuruma de lima. O le tangata i le matau ma le ava ma le mingao i le atua, i le whaia le ami o tonu le atua. Ai whai me se i luma o le atua. Mea nei whai mai ai wa le lava lava. Tala tuspa ia e le stala o whai mai they were naked. No clothes. O le tangata e whai mai a o na whaalumaina e le atua. E whaamaina e le atua. E whaariali e le atua le matanga i luma o tangata. Le wa tupu i tangata ia ona le mi ngao ma le au na ma le serve le tua au na i tupua ma tura fono le tua o ni o to foi se tua e se o luma o ni o to foi se tupua ta po se fa tu so se isi lava me o le fesidi mo au mo tato to fesidi angi o ye en tato tupua tato wifo ye ide aso ma le aso tato le amana i ai le tua sometimes in fai un kako ngo ta fai pera in fai ngo unga lui le tua mo o nei le tua ai ai sia ka mai ku pua le nga o le mea na ke nga i lu mo tangata ai le o lilo si de fanga le tua o la u idol nga when I worship that idol a particular times so o mea nga o fu tua nga fu nga no malo Israel to si le sidang yang o tangata mo tangata wo de lava tangata wale aise mea ai, wale aise vainu, wale aise of, wale aise vai, wale aise whaasino manga, losi mea uma, losi na ba losi, wa manua, ade kupu mai, mea nga whai mai, wa lato to e wha ofu ya te i lato i ofu, wa vatu se vai wa tu i o lato vai, wa vatu marisua u, wa tawa whai e wha fo i aire manua, o i lato wa vai wale mwhain sabari, o wha e matu i lungo a sini e to e wha fo. To e wha fo i atu i lato i Eriko. Eriko le tau mai iwha mai o le ele po le nuu o le mene tau o le palm tree. O le la aule o le pama. Maina ona to e fo i eire o tangata i ai Samaria.
toe fo i Samaria. Toe mai tangata o le atua. Ai toe fo i tangata Samaria. Te le ia o le fe au le ai au mai i le ata lea. I wha o mai le whaunga ngana o le malo Israel mo i tātou. E ona o whai atu. E rei umane alofa o le atua Samoa. Le ada winga, le ada so tanga, le ase fe au, le ase awa onga le whaunga ngana lea. Mo i tātou i ona pōnei wa wo umane mea. Umane i tala, wo umane. Tai mina tutupu ai. Te rei rope e fiafe tau sanga taru ai. Tupu ai nei mea. A o le tala le tuspa ia. Ia o ngā mo i tātou. O le upure ia o ngā ia wao. Le wao wao. Ia wai. Ia wai mai ia o tātou. Fa tonu ai tātou. Fa poto ai tātou. Le upure ia le tu. Nia i o lo savani. O lo tu, lo nofo, lo tau tala. Lo tai tai. Lo la unga, lo fa soa. Lo alofa. Lo au aunga. A reo mai i. Toi fa fo ia tu tangata o le tua. Na ave fa marusia, ave fa tangata o tau e la tausu. Tangata ia pore are mata ngā o le mea ngā o iai. Ai, no toi fa fo. Ona o ave le tua lan fe au. Ave le tua lan perfetta. Ave le tua lan tangata. E le umane arofo le tua rona no ulea. Le uma. Nga wa vatu e tangata ia tu ia riko. Pena fe atu. Na i teimi nā luai. I le nu o le atua masia se i le nu o le atua. Mea wo o mai roa mantua i e riko kolosi roa e o sua mana au malanga i le malanga mai. Ia le vai o di oritana kolosi aku o kuro i dispiko i e riko. O le awa pe e vaa i pe o le vai le pe e o tantonunga e vaa i le pito i lunga ma pito i lano. I le nu o le i e riko tu watu i e wo o a Yerusalema ma yuta. Mantua fo i Jericho mai le vau Jericho ma le nu o Yerusalema le iai le tala fo i le fatusa i le Samaria anga le o le i fo i ma temi le tusi e salamo e lua tolu le leo mamoe tele na me le i tupu nu le Jericho e i fo i me le tupu nu o Jericho le fata mi do i le nu o le atua o i nai fa manatu mo i le vi inga le atua a leo vatu iai alo winga lo tala le fai atu fa o mai le whaunga ngana o le malo Israel. O le alofa o le atua, e le sui e lunga o tangata. The grace, mercy and love of God will never change to his people and for his people, upon his people. The people, the chosen people of God. Le tala lama le whaunga ngana o le malo Israel. Ana winga o le tala o le toi foi. O toi foi whai mai. Ona toi foi ai lea o i la tau i Samaria. O mani to tofi e le atua. Wa o mana tupu mea o na whina ngana o le atua. O le vailu wa ina o le nu o le atua ia o na po. O le mafua anga lava o le atua. Au toi fo i tangata ia i lunga. Ai wha wau i le next 2 weeks tato porkalami. O le toi fo i tangata ia. O toi fo i tangata Samaria i le nato ele ele. Toi fo i tangata Samaria i le nato tofinga. Toi fo i tangata Samaria i le nato vala uwina. Samaria le ai fa tau o pito i lunga i Galilea. Nunga sfuru pito i lunga. Nea o toi fo. Toi fo ia ia. Ai toi fo i tangata o le atu. Sa mua marisira mai mua marifafonga mai. E ese tangata o le atua. Ese tangata Samaria. E ese tangata Yuta po Yerusalema. E ese tangata o Samaria. Tō finga le atua o vala uwina ai. Au le upu lava. E le uma le lofo le atua. E le uma. E le e o popo ngā whainga tai le tangata e whaalonga tai upu le atua. Ma le tai e le leilan tai inga peona o a matai. Ma tangata e le lei ma fua mai o ngā tai. A o le polo misi po le folfolanga le atua. E le pepelo le atua e lana upu. O tangata lau o tōfia le atua.
e fusi mau e le tua i rona alofa tunoa o le winga le o le fe'au ma le savali mo i tatou e iai oe iai a'u e i tatou a fai tatou te iloa le atua ma tatou fo'i le atua tatou salamō ma talia le soso ani mai a le atua e alofa pea le atua ia tatou e le uma le alofa o le atua ia oe ma e le uma le alofa o le atua ia te tatou lana whanau e alofa le atua ia te lofa le atua ia te a ia e mana tua le atua mauna la ua vi ia oe whaavauta ma whanene ina no lava suafa whaaftaila upu e o ina le anga le tupu ma tangata o le nuu lea au tangata o umana e whiwhiria o tangata o lau whiangainga ma lau wholwholanga tangata e le pepelo ai oe e te alofa wha maoni ai au tangata fo i le ri ia o tō fia i le isi tu tangata le laulangi o malava le atua na e wholwhola anga le lei mai soani mai wha manuia i au tangata o malava e meisio i mātou whaaftai ono le polkalame tai lau wha manuianga si o mātou tunu pele o Samoa e meisio lau nua Israelu mātou nu uma ma tangata uma whaaftai le ri i tai lau wha maanga longa o mātou se manga sala o malava i le toto tāua Yesu o le mwala awa tuai nei amen amen whaaftai tere lava i lau awai mai tai lau soso ani mai lau tatalo mai ma lau komeni mai wha manuia te le atu le atua i atu oe wani ngano ia te oe. O alawa tatou wha le tono se sema anga sara le tangata. E le uma le alofa to no le tua. God bless you all. Shalom, shalom.